Tuna PDF, PDA te khawng no, tuna naupangte khawng na pian ma pek vua ZRA kiphuan ahi aw. Simmawh nading thu om lo. No galkap na do nop vua leh no kipawlna thautawi khat na phot nop vua leh no policy tawh pai ding, mi gensia lo ding. In no pian ma pek a a kibawl thautawi, minam thautawi pen na gensiat vua leh no mawhna maw. Leitung buppi a om Zomi a kuamah khempeuh Lemsak Lalbai KJ YouTube channel panin a thakin a ong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaih dih thu ahih leh hih lai-a i muh i sanggampa i thugenna hi in ah, amah i thugenna bulpi ahih leh pen bang hangin ah ZRA in SAC ahih kei leh Min Aung Hlaing galkap do lo hiam, kap lo hiam cih thulu nuai-ah thu hong gen dih hi in ah, tu laitaka khuahun luanzia le PDF Zoland-te gamtat zia ahi zongin ah ZRA hong kipatkhiatna a hang, tua khit ciangin ah CNA, CNF te thu a theihte pawlkhat zong a genna om in ah, a patpan a tawp dong hoihtakin a ngai ni in ah, ama i thugenna tungtawn in ah ei muhna khat zong na om ding ahih manin ah hoihtaka i ngaih khit ciang kong gen zelzel mah bangin ah i video tawpna maw, muhzia sanzia tek comment panin ah ong asuk ong gelhsuk un cih ong gen nuam ing in ah, video en to pah ni. Hih thupi mahmah in ah, hoihtak Zomi khempeuh ka pau thei khempeuh in ah na ngai hamtang un. Khat le khat kimawhsak nading om lo a, ken zong kuamah guptuam nei lo a man dan a ka gen. In kong genna khempeuh zong kicing khin lo thei maw, ahi zongin ah a tom thei penpen kei theihna ong gen ning ei. In kipan pah ni in ah, a thulu dingin ah denteh, ka live manteh lai tawh at kik ding. In ah, i thulu ding pen, ZRA in bang hang Kawlgam galkapte do lo cih maw, tua le bang hun a do ding cih tua thulu in nei ni in ah, tua pen a dihka Zomi khempeuh i theih ding banah, a dihka in ah PDF le PDA, CNF te i tel dingin ah special takin ah gen ding hi hang. In kipan pah ni ei leh, ZRA in bang hang a Kawlgam galkapte do lo hiam cih leh, Kawlgam galkapte pen Lotlayi nga kipan, Tayenta khempeuh in lenet kai om maw, Kachin, Shan cih khawng. In tua temple nidang pek a do ci ni. A zo ei Zomi Chin taktak in i do pen om nai lo. Tua Nuai U Tawlanyi ong kipat a kipat pen Kawlgam galkap Min Aung Hlaing do ding ci in ah, PDF ahi zong CNF tawh kipawl PDA zong ong kipan khia in ah, ei Kawl, ei Chin taktak, ei Zomi taktak in ah Kawlgam galkap thau tawh i do pen tua Nuai U Tawlanyi a ong kipan maw. Tua hi mah tua gen masa ni in ah, Nuai U Tawlanyi pen 2021 a ong piang ci mai o. In ZRA ten bang hang Kawlgam galkap do lo hiam cih pen gen ding. In ah, ZRA te pen 1993, 94 kim a ong kiphut ong piang. Ahi mah bangin ah i do nuam zongin ah Nuai U Tawlanyi pan a galkap do Zomite kipan i cih mah bangin ah tua mah pek thamtham kum 20 val bang a ZRA om khin maw. Bang hang om hiam cih leh, Kawlgam ah ei Zomi Paite te le sanggam Kuki teng kido tak ciangin ah, i mipite Manipur ah genthei lua, hamsa lua, minam beizah dong dingin ong om laitak, unau belkang i kituh laitakin ah, Kawlgam lam panin ah ahi thei zah le Manipur a om tengin ah, Zomi hut nading, i sisan i gup nadingin cian ah ZRA phuankhia cih, tamai a i theih tek hi maw. Ong pai tong, pai tong, tua khit teh gal ong veng. Gal 1998 kim khawng a gal ven in teh, tua in kei bang tan 3 tan 4 hi pan maw. In ah 1998 in ah Kuki tawh, ei ZRA Paite phoih, Zomi phoih a kici teng maw, gal ong veng in thei ing in, man kei le zong tua kim ci ni maw. In tua panin ong, tua pan ang kipan ci ni ei. Tua panin saklam a buai cih ta i kibuai laitakin ah, Zogam ei hih, ton Tedim tungsiah ci mai ni, Tedim tungsiah, i gal lian pen kua hiam cih leh CNA te. CNA te a kimuh, a kimawk muh dah hi peuhmah lo. Chin khat hi hang, sanggam khat hi hang, laigui zom hi hang. Bang hang a mudah i hiam cih leh amau ong that masa, amau ong bawlsia masa. Tua hi mah bangin ah ong bawlsia sia thang kum zat, kum 10 tampi pen kipawlpawl maw. Kido lo hi dah, kikoihkoih. In ah saklam a gal ong ven pian ciang i Zogam, tua den a ka gen Tedim tungsiah, Tonsim tawh, sipuai kizopna pen CNA ten ong len in ah, hih Zogam pana tua i khawhsa sunsun maw, kum cin cianga i khaici zuak theih ding, i sum ngah nading, i uan i om sunsun kizuak, gante, vokte, lawite, sialte, uite kikai, akte kikai khawmin, Tonsim lamah sumzi hoih zaw ahih maninah, Kawlpi lam kipuak lo, Tonsim lam, India lam sum khek hoih ahih manin kipuak inah, tua lai panin CNA tenah Zomite a khawn hong kauh ngekngek, a pia lote hong that maw? Tua zong thu khat ci ni ei. Tua khit tak cianginah Tonzang tungsian thei ding, Gungal tungsian thei ding, ken zong tel. Ko khua bangin thum vei ka piak lam thei ing. In bang ci hiam cih leh tua bek tham, tua i gen teng tham lo inah, inn khatah hong zan lut uh inah, CNA te thau tawi li le nga kimu inah, hausapa inah pai inah, a no khua inah inn tua zah hi inah, inn khat meigongte zong sit lo. Inah inn khat, tua hun lai 4000, 5000 pen tua teng 20 tawh kikim ding maw? In tua zah donga inn khat tua zah cinah hausapate kiangah, direct in a om vat kei leh, pawlpi sum, pawlpi khempeuh a sum kaikhawm tua zah chiatchin nong pia, nong pia kei vua leng that ding. Cia thau tawh hong vau inah gam sungah upa pawlkhat lencip maw? Tua pen kisin kham lo, kikap ngeingai, naupangte la kilau. Kisin kham a pia zo loten bang cih ding cih teng tawh, tua dana pawlpi sum teng kitawi inah, a zan a zana kipia. Tua dan pen kum simang pai tak cianginah cih nading kithei lo. Hih tua a gen pak teng maw, ken zong ka phawk om inah, CNA, CNF te thu pen ken zong react kong bawl cianga a pa zelzel, bang a le, Tongkup Media maw, Tongkup Media i pu in zong gen thei, tak cianginah Pu Suan Kim in zong gen zelzel thei maw. Gen zelzel kei inah Zogam vai a gen nak vua leh CNA, CNF pen a pa lo thei lo maw, galvai a kigen nak leh. Bang hiam cih leh nidang pen kithuak mahmah, ken zong them ciliklik thei man, them ciliklik ci se ninah. Thei kha man maw, ka neu lai khawng vua them cilik thei kha man, tua khit cianga nu le pa, pi le pu tenah CNA, CNF te i gamtat zia tangthu pawlkhat hong gen pen i lungsim sungah om suak e maw. Tun hih lai-ah a khun a cih pen Kawlpau thei ten bel thei dinah, a hianginah video hong en mate. India lama, Lamka lama sanggam tenah i theih kei leh a khun cih cianga siah maw, siah hong ngen inah zawhthawh thu mah tawh hi ve maw. Tua zah, tua zah nong piak kei vua leh cinah siah ngen. Khua sungah hong pai uh ciang bel a ngen ngen deng pai inah siah cih ciangah pen, dena a gen Zogam pana anteh theipuam ganno maw, pawlkhatte bang vok a puato om maw, Tonsimah i nuntakna hamsa lo mahmah i ciangah i Zogam pen pawlkhatten Tonsimah, pawlkhatten Ciau ciangah cih dan a kipua takpi hi inah. Tua bel ken bel thei kha lai, a hiang kei a pai ngei lian hi lo inah, ko neu lai khawng zong, ute khawng, ahih kei leh ka pate khawng zong maw, cih dan inah amau zong saklamah, Tonsim saklam cihnak le pen Zogam a dia, Tedim kim khempeuh a dia saklam cihnak le Tonsim, Aizawl, Tuipi, bang a le Khuazawl mate, cih sum a nop zawk deuhna mun teng maw, sum a tam zawk deuhna mun tengah Zomite pen sum thalawh kipai hi in, tun bel kitam pai nawn kei maw. Hi inah nidang hun lai, tua hun lai-ah pen CNA, CNF tenah siah na dong uh ci maw. Tua cianga amau tawh kituah dih pen kikihta mahmah ci ve, a tamzaw in pen amau pen CNF te pen pelh theihtheih na dia lampi zongzong maw, tua dana khual a zin cih dan, khualzinna leng, sumzonna leng pen a kisuakta lo i Zogam sungah maw. I Zogam bek hi lo inah a Tonsim lam hi, a India lam mahmah zongah suahtakna a om khol lo danin gen uh maw. Hi inah Lamka la bang tuak dih, kua tawh kituak dih cih pen lau gige a, sum tampipi a pua zong vua pen lau kawmkawm mah, khualzin tam tuak mahmah hi ve tua hun lai maw. Tua khit banah, vokno cih khawng, keel cih khawng, ganhing no khawng a puate a zong a laksak uh zong tampi tak a om tuak maw. Hi inah tuma hong gen teng ka phawk vat. A khun cih cianginah siah maw, siah a genna hi. I muhdah pen inah Kawlgam galkapte kimuhdah nai kei tua khawng. Kuli puak ciang that kei amau. In CNA ten tua dana sumbawlna a khawn hong kauh a pia lote that. Tua khit tak cianginah inn lusik a tua dan hong kauh tak cianginah cih nading kithei lo inah kum 3 kum 4 khit cianginah saklam Manipur buaina a ZRA te hong paisuk inah tua CNA te a khawn kauhte mipi khempeuh in gen in tua pana, ZRA te tawh CNA te hong kiho tak cianginah, tua zawh kum 3 kum 4 bang hong kikauh nawn lo maw. Tua zawh kei a pualam zin ta ci ni ei. Ina hong kikauh nawn lo a, tua pen ZRA te tawh kilungdam lua. Aw, ZRA minam manphatna hih hi maw cinah minam thautawite pen kipakta lua, kideih lua. Kawlgam galkapte do ding cih thadah, tua hun lai Kawlgam galkap zong do ding kingaihsun kei. I kumpi ahi mah bang ngeina kikoih lel. In tua banga CNA te, laizom sanggamte hong bawlsiat, hong simmawh a, a ut bangbang uh a tun tua ka gente pen hua kei theihna Tungzang hausapa zong kithat maw. Laituite mah in, Laitui tua tun zong PDF te khawng, Laituite khawng a simmawh pen, Laituite khawng, Tungzang i cihte khawng pen CNF ten nidang peka simmawh a, hausapa zong khangno mahmah thau tawh kaplup cih khawng. In Dalkhai khawng a zong kaplup cih khawng nei kawikawi a, sawm a sim vak ding kei theih maw. Kei khangno lai, kei neu lai ci ni. Tua khempeuh pen ZRA in hong phisian zo ahi mah banginah minam galkap ZRA mah kici tangtang. Tua hi mah bang tu laitaka ZRA deih le deih lo i ngaihsut tak cianginah tua CNA te bawlsiatna a thuak lo, a thei kha lote gungal tungsiah peuhmah in pen ZRA pen thu a sim lo ka theihsa tua maw. Bang hang hiam cihleh amau CNA te bawlsiatna, simmawhna, thahna, hong ninnemna, hong cilphihna uh thuak lo maw. Tua hi mah banginah tu laitak ZRA deih lo pen na en le cin Tedim nuai siang hi ding. Tua khit tak ciang mun Kawlpi khawng, Yangon, Manli khawng a khangkhia teng hi ding maw. Tua a gen pen a manna ciang khat om maw. Ina tu laitaka PDF Zoland supporter te pen a tamzaw pen hi a mun tawh kikhen le kilawm e maw. Hi India nek lam khempeuh pen PDF Zoland supporter om lo, Ciau dungdung a, Khamtung a, i khua teng a tamzaw pen ZRA mah hi pah. Amau i mun tektek om se maw. Ina Tedim sung khua zong pen ZRA supporter zong om, PDF Zoland supporter zong om. Tua pen nidanga a thu khat, a paizia khat a na thei khin tenah amau i san nop tek a na sang hinah PDF Zoland cih khawng zong pen Tedim khawng pan mah zong tampi tak a lut bel om maw, khangno bang ahi leh. Tua lo Tedim kima khuaneu nono pana zong a lut zong tampi tak om. Cih dan hinah hi a gen lian pen a mun tawh kituak a maw. Kawlpi khawng a ten hi ZRA cih khawng a phawk kha dih hi lo e maw. Tunai la lam cianga gam a hoih loh cianga ZRA cih min khawng kithei pan hi, nidang pen a tamzaw in pen thei khol lo dih hi, Zanggam lama Zomi ten maw. Ina tua gen pen a man mahmah. Tu laitaka thautawite supporter te en leng tua dan lian maw. Tak ciang mun Kawlpi khawng, Yangon, Manli khawng a khangkhia teng hi ding maw. Tua hi mah banginah no bel hong mawhsak kei ing, bang hang hiam cihleh no tua thu thuak lo na hih man unah i thuak loh khat bel kigen ciang tawh baih kei maw. Tua hi mah banginah CNA te pen a kimudah hi lo. Nidanga pawlpi, Tuiphum pawlpi pana kisia toto i cih bel a nidang pek hinah tua vai tawh bel kisai khol kei in, ahi zonginah amau i hong simmawhna pen biakna vai pan zong hi, tua thau, CNA te hong simmawhna pan zong a nasia pen maw. Tua hi mah banginah ZRA ten bang hang Kawlgam galkap kap lo. Amau policy limlimah kumpi do lo ding. Kumpi bangzah ta hoih a sia zongin a democracy Kawl galkap ahi zong amau ukna nuai-ah ei Zomi teng, ei namneu teng in a nuamtaka khuasa thei a, i gam i puah theih nading, i zun theih nading cia, tua hun lai in ci leng ZRA pen a miance lo tawh hong kibang ding maw. Bang hang hiam ci leh CNA te bawlsiatna kithuakna, tua zah pi a, tuna Kawlgam galkap do om nai lo ahih manin maw. In Kawlgam galkap do ding peuhmah a ngaihsun lo tua hun lai. I nasak i do pen ding na CNA te pek, i gal lian pen CNA te. Tua hi mah bang tu laitak pen Kawlgam galkapte pen ZRA te adingin a gal lian pen uh hi lo a, ZRA mi khempeuh, Zomi khempeuh i gal lian pen in khatna CNA te. CNA te a om hanga ZRA a piang. Ahi lo, Kuki le ZRA a buaina hangin ah ZRA piang. Tua pana ZRA pen CNA tawh hong kifight tak ciangin ah, tua pana Zogam ah ci ni. Zogam ah ZRA i si hong piang maw. Tua hi na Kawlgam galkap hang peuhmah a ZRA piang hi lo. Tuna PDF, PDA te khawng no, tuna naupangte khawng Na pian ma pek vua ZRA a kiphuan ahi aw. Simmawh nading thu om lo. No galkap na do nop vua le no kipawlna thautawi khat na phuat nop vua le no policy tawh pai ding, mi gensia lo ding. In no pian ma pek a a kibawl thautawi, minam thautawi pen na gensiat vua le no mawhna maw. Tua hih mah bangin ah Kawlgam galkap deih maw ci lang deih tuan lo. A dihka a mengpuai pen CNA te nan zawh nadinga, i minam bit nadinga ZRA piang hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit teh ZRA in bang hang Kawlgam galkap do lo i cih pen a hang pen a Kawlgam galkap do ding hi lo maw, a phutkhia minam hong kisimmawhte do ding. Tua le ZRA in bang hunah Kawlgam galkapte do ding hiam? Cih hi leuleu maw i thulu nihna. ZRA ten Kawlgam galkapte bang hunah do ding hiam cih leh gentehna i Zogamah Kawlgam galkapte hong tatsia ding inah tua Laitui khua dana Zomi sungah galkap aana khawng tawh hong don leh i minam khawng hong bawlsiat ah mi gam sung hi lo maw? State dang khawng gen keng, Kali khawng gen keng, Chin State sungah i Tedim Tonzang gam sungah ci mai ni ei. ZRA te gam neu mahmah maw, Kawlgam a ding Chin vom cia zong pha kei. Tua hi mah bang Kawlgam galkapte bang hunah ZRA in do ding hiam? Kawlgam galkapten Zomite galkap dinga aana hong kaih hunteh, khawn khawng tampi ping kaih hunteh, Zomi numei naupangte hong buan, hong thahsak. I minam hong simmawh a om cianga ZRA ten Kawlgam galkap do ding hi pan maw? Bang hang Kawl kumpi hoih lo cih thei napi bang hang do lo cih leh tua ding a kiphut hi lo. Tua do leng zong ZRA in do zo lo lua ding. Ei do hang Chin vom cia zong kikhel lo ding. Tua hi mah bang ZRA inah Kawlgam galkap do ding PDF, PDF ten na deih uh vua leh no pian ma peka, no i phoihsi ma peka piang ZRA ten Kawlgam galkap do ding na ut vua leh hoih taka zol ding, siyung ding, amau mai zong ding, ahih kei leh amau tawh kipawl theih den minam khat hi hang, i Kawlgam ah hi dan hi dan hi. Piang hi cia kithukim, na kithukim zawh vua leh ZRA ten do ding maw? Amau bylaw limlim ah amau i hih phutkhiat a minam galkap ding beka kiphuan. Tua hi mah banginah PDA, PDF te aw, kong vaikhak nop a bang hiam cih leh CNA te tawh na kipawl limlim nak vua leh ZRA Zomite gal lian pen tawh kipawl na hih manun kilem nading bangzah i gel zonginah ZRA ten letkhan zo ngei lo ding. Sanggam khat i phial zonginah, unau khat bangzah ta i gen zonginah CNA te tawh na kipawl belpawl naknak vua leh lungua kilem ngei lo ding cih tawng gen nuam ing ei. Hin a tomin gen ni ci leng ZRA in pen Kawlgam galkapte a kap loh pen Kawlgam galkap tuna PDF, PDA te a do ma peka ZRA kiphuan hinah tua hun lai Kawlgam galkap Kawl kumpi do ding cih limlim kuaman ngaihsun lo maw? Ei tha tawh zong do zawh ding hi lo ahih mah minam hung ding, i gam sungah hong simmawh hong bawlsia, i gam leitang hong tuh nuamte a honkhia dingah ZRA om hi maw? Tua le ZRA in bang hunah Kawlgam galkap do ding? Kawlgam galkapte PDA, PDF ten Zomite aana a galkap a kaih danin hong kaih tak cianginah Kawlgam galkapte tua hunte do dinga i gam i leitang pan kido dinga ahi zongin a Kawlgam bup huamah kido, i do zongin kido zo lo ding. I hawlkhia le ei gam ciang bekah kihawlkhia zo ding maw? Tua a gen nuam hi hang ei. A tawpna a thumna bang hiam cih leh PDF, PDA, Hualngo ahi zonginah hih ka kampau a thei khempeuh CNA tawh na kipawl limlim nak vua leh cikmah huninah ZRA tawh, ZRA te gal lian pen, no zong na gal lian pen uh Kawlgam galkapte tawh a kipawl ZRA te na cihcih mah bangun ZRA te i gal lian pen in CNA te ahih mah banginah cikmah huninah kiuitui ngei lo ding. Tua hi mah bang i minamte gal lian pen tawh kipawl cih limlim pen hun khatte hong ne tum ding, hong that ding. A no mahmah zong hong luan mu hi ta maw, bangzah ta Zomi na kici uh zonginah. Tua hi mah bang kong vaikhak nop a tua hi. Zomite gal lian penpen, ZRA te gal lian penpen, CNA te tawh na kipawl lai siah, amau khut nuai na om lai siah uh. Cikmah hunin Zogam a bitna om lo dinga, Zomi khat le khat kiholimna om thei lo dinga. ZRA in Kawlgam galkapte do ding na ut vua leh CNA te tawh kihemkhia inah do lel un. Tua leh hong sang zo ding uh hi. Tua in CNA te i gengenna zong amau zong minam Laimi hi ei. Amau zong amau gam ah om hen o, poi kei. Ei ZRA te zong Lai gam ah, Khalkha gam ah, Falam gam ah tai galdawn pai ngei kei hang. Tua mah bangin ah CNA galkap i gal lian pente i Zogam leitang ah kai peuhpeuh, kipawlna peuhpeuh, letnet kai peuhpeuh pen Zogam galkap ZRA in ah a tat nai sung, a kawng sung, luang le ban kham in ah hong hung ding, tangtawn pek a hun mah bangin tun zong hong hung ding a, Kawlgam galkap do lo a minam hong bawlsiate a panpih ding a a om uh hi. Tua hi mah bang ZRA a thakhauh, a thanem, a thakhauh nading, a gualzawh nading, Zomi sungah, Zogam sungah hong luan muh zawh nading na ut leh ZRA panpih in. Zomite a dia siang gelsak ngei lo. Zomite a ding a singam khasum sang lo a, a zu a ham thuak a, thothi so, thosi thovai thuak a a om ZRA galkapte hi cih tua hong gen nuam ing ei. In ZRA khempeuh Topan thupha hong pia hen la. Zomi na langpan a na minam na langpan le hun khat nite na sisan in thu gen ding a, Pasian na sisan hong atsak ding hi. Minam i tak cih ciangin ah, minam kipumkhat ki-it cih tak ciang bang hiam? I minamte a mawh phial zongin ah, a si khat om leh, a mawh, amah a mawh hi, a si ding mah hi ci lo ding. Minam i ki-it takpi leh mawh in mawh lo cih kan lo ding. Minam khat hong kibawlsiat leh panghuan pah ding, a mawhna kan lo ding, a khelhna kan lo ding. Minam a ding kalsuan ding. Tua hi leh namdangte in zakta ding maw? In tua hi in ah minam lungtang nei ni, minam lungsim nei ni, minam dangte simmawh kei ni, ei gam ciat ah om lel ni cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei le. Topa in mimal kim ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Ok. A thugen dan ahi leh bel Zomi, Zogam, ZRA deihtak ma a panpih a support khat hi in ah, thu hong gen zong tampi tak om ci ni in ah, dena i gen mah banga maw, dena hong gen mah banga ci zaw ni in ah, supporter te dan khat pen Kawlzang lamate khawngin Zogam thu hong theihpih lo ahih cianga ZRA pen a panpih nading zong thu om lo maw? A hiang i ciang tu nainai lam ciang pen Pidawta cih khawng, Kawlzanga Zomi khua, Zomite omna zaw deuh pawlkhat in bel a dan thei in ah, a dan thei cih ciang amau i san dan a tuam bel om vak in ah, tulaitaka CNA CNF te gamtat thei ahih cianga CNA CNF te a do a nang ahi ZRA te pen holo ci ni maw? Holo a panpih ziaizuai kei zong va amau a hol ama om lo ci ni. Ei Zomite sungah mi pawlkhat ka muh, ka lawmte pawlkhat mahmah zong maw, ka kitheihpih pawlkhat mahmah zong Kawlzang khawng pan hi in ah, Kalaymyo sung khawng pan hi in ah, pawlkhatte pen Khamtung pan a tuaksuk zong tampi tak om ahi maw? Hih CNA CNF te i khan laitaka Kawl ah a lal ci ni maw, a tuan Kawl tai cih khawng zong tampi tak om ahih cianga, tuaten CNA CNF te thu thei ahih cianga ZRA te pen amau hokhol lo lel maw? A hiang PDF i cih hih Kawlgam Min Aung Hlaing a lehdote zong amau it veve lel cih dan khat zong pawlkhat zong na om maw? Hi in ah pawlkhat ten bel amau i deih loh peuh siat gen cih taka gen sia in ah, tua dan bel a hoih lo mahmah ngaihsutna le a hoih lo mahmah kampau ci ni maw, i gen siat cianga i kampaute ci ni in ah, tua lo hih i sanggampa i hong gen thu pawlkhat pen zat theih pah dih leh a hoih mahmah zong pawlkhat om maw? Hi in ah support cih khawng bel ei ut bangbang support thei hi lel maw? Ei ut bangbang support thei. ZRA support ten support dih, PDF Zoland ten support, PDF Zoland support ten support dih, a hiang kiko lo dih, tua bel a hoih mahmah maw? A mipite kilem theihna dia. Hi in ah amau thautawi ten pen amau sepna munmun a na hong sem dih cih dan hi lel in ah, mailam hun ah pen ahi cihcih le bel CNA CNF ten ah Zogam bel a la zo kei zong vua la nuamnuam lai dih maw? A lak nopsa ban vua. Kawlpau in gen dih ci leng ne cheh nuam e maw? Chin State khempeuh pen uk nuam. Tua hanga Tonzang khawngah hong kiveivei in ah ZRA le CNA CNF hong kikap zel. Bang hang kikap? CNA CNF thautawi ten ah ne cheh nuam maw? A mun uh, a buk mun uh khan nuam, amau mun lopi a pai nuam. cih dan ang paipai cianga a kikapkap uh hi inah. Nidang cianga aana i cih mate, za i cih pen a nei peuhpeuh in mun khempeuh uk ding inah, tua pen a kideih lo maw. CNA, CNF bang thahat mahmah le amau Zogam sungah thautawi khempeuh zo mang le amau khut sungah a kiom gai ding suak ziau e maw, tua laitak khon pai ziau le. Tua hanga zong ZRA le CNA, CNF a kidodo cih bel i theih tek zong hi a, iang, kei phawk khak vat maw, hih genna tungtawn inah. Tua lo, ZRA a thahat le Zogam sungah nuam mahmah ding hi takpi maw. Inah cih dan khawng a thu tuamtuam, i khuak bat zawh lo zong tampi tak om vak inah. Tuni video hi ciang ci ni, kei zong gen nop khawng ong nei toto zel kha ka hih man inah video sau zel inah video a tawp dong ong etsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam, mailam hunah video thak tawh kimu to leuleu ni cih ong gen nuam ing ei leh lungdam ei.